A nya biɛhigu puuni plan shɛŋa ni joke shɛŋa di niŋ very risky. Di risky maa nyɛmi either you lose or you gain ka laɣiri ka m bɔra. Babo yɛltɔɣa maa. N gbaaya. A bi gbaai. N gbaaya. A a ni gbaai na ku nyɛla binkɔbili n kpɛri na ti maan dini shɛm ŋɔ maa. Amaa m bia maa. Ka yɛn kɔhi li. A nyɛla yaɣ kpiɔŋ. Kpiɔŋ chɛmi ka m baŋ paɣ tibiginsim ni paɣ dariza ni nyɛ shɛli. N-ʒiya. Amaa ka a be doo yili ka biɛɣu neei ŋuni n-tur a daɣiri doli, ŋuni mi yul a ka a nyɛ binshɛɣu. Mani, n ku lan chaŋ ti be la pain maa ni. Wato n tɔɣisi shɛm m-bala, ni yi kpɛna ti liri ma bebo? Dunia yaangi zuɣu zaa, man bi tibigi binshɛɣu ti paai liɣiri. Man boli liɣiri pam! I'm not here to joke. You see that ka a ti ma laɣiri maa bee ka n ku a? Tiri dabisi shɛli n daa yɛra ni a gbubi maŋmaŋ ka halli kam puuni ka a mali suhu di yi mi a ni deei li. Bɛ ku tooi niŋ lala. Mufida, Naawuni gaafara din pun gari a puli ni la, to di niŋ nasara a naŋgban chuɣu ni ŋɔ di chɛbisili di seei. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. A ʒi juma m-be Ataya Base ni Mister Ibu sitɔɣu be Saŋkpaɣila Teesa, m-miri Gold Transport ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam.